Dimapur te Manipuri Colony railway line osor te aji puchor ekta non-local laga dead body paise aru etia body toh Dimapur District Hospital morgue te rakhi kena ase. Ami details sabo reporter Adona logote. Hornbill TV etia Dimapur District Hospital morgue te ahina ase aro moikhan ekta khobor paise ki aji pujur Manipuri Colony etu railway track osor te ekta unknown manu muri kena thaka laga moikhan aro sources logor pra jani paise ki etu muria manu tu beggars ase koise, tai tu 50 years and above hobo niki eneka laga khobor pai ase aro tai laga dead body tu police khan pra ani kena etia tai laga dead body tu yate District Hospital laga morgue te rakhi kena ase. Etu ajikali Dimapur laga saise koile bishi manu beggars, specially beggars khan etu flyover niche te nohoile bi rail track osor te mura laga cases bishi ase. Time to time eneka beggars khan muri kena yate morgue te ani kena body bi claim nakuri kena at the end of the day 2 din piche te nohoile bi 3 din piche te tahan ke etu dispose kuri dia laga. Aro etia moikhan etu death case laga opor unknown etu railway track osor te mura thaka laga khobor pa hisab te sob tu yate ani kena tahan post mortem kure. Etu aji pujur etu Manipuri Colony railway track osor te pa laga bi tai laga dead body tu ani na post mortem kurise koise. Hoile bi etia tak kun bi claim kuribole aha nai. Moikhan Hornbill TV khan etia yate District Hospital la morgue te aise koile moikhan etu purana poila banai kena upgrade nakuri kena thaka laga hi moikhan dikhibo pare. To background te hoile bi tai laga surrounding saise koile bi jungle jungle ase. Etu laga morgue bitor te fan duita ase, light ase, dusra eku nai. Hoile bi etu piche te bishi sal etu upgrade nakuri na thaka piche te bi etia moikhan laga right side te aise koile to etu notun morgue banabole banai kena thaka laga progress tu poila pra sai na ase. To moikhan jana nisna etu notun morgue tu 2017 pra banai kena aha laga ase. To etia 2024 hoise, kiman sal hoise apni khan ekbar calculate kuri sabi. To etu tai laga progress tu bishi slow ase, hoile bi kuri kuri kena etia almost complete hoi ase. Aro apni khan jana nisna last year 2023 te health minister, Nagaland laga health minister Paiwang Konyak bi yate etu notun morgue kuri thaka laga, etu foundation kuri kena wall khan half wall kuri kena thaka time te Paiwang Konyak health minister bi ahina inspect kurise. Aro moikhan jana hisab te, jana nisna, etu notun morgue tu July moina 2023 te khotom hobole laga ase koise de. Hoile bi work delay hua nimite aro postpone kuri kena November te etu morgue tu khotom kuribo koina assurance di kena ase. Etu health minister Paiwang Konyak laga osor pra etu contractor kun responsibility loi na ase, tai khan tu November 2023 te etu building tu complete kuribo koina assurance di na ase de. Hoile bi upai nai, Nagaland te tu work delay kua tu ekta culture ase. Etu nimite etia September moina 2024 punchi ase. October, November 2 moina he punchibole ase. Etu last year November te banai na khotom kuribole laga tu. Tu etia work progress sa hisab te tu building tu all khotom hoi jaise. Bitor te hi wiring khan kinika ase, etu moikhan yate kam kura manu bi ase, tate bitor te gusi na etu work progress nohoile bi etu bitor laga wiring khan bi ketia khotom hobo, etu moikhan ekbar hudi sabo. Cameraman, moi ke follow kuribi. Sa hisab te etia tu building khan tu almost complete hoise, hoile bi yate workers bi ase, to tai khan laga work progress bi ekbar hudi sabo. Acha, sati apni khan etia wiring khan kura la dikhi pai ase, to kiman khotom hoise aro ketia khotom hobo nisna ase wiring khan? Wiring khan to ene sob complete hoise na, khali main connection lagabole ase, ghor la to sob khotom hoi jaise. Yate ghor te to eku kuribole nai, khali main tar ani ne lagabole ase. Etu ase. Acha, wiring khan khotom hoise, to etia apni khan ki kuri ase? Ami khan la etu bathroom la aluminium la dorja to etu fitting kurine etia khotom hobole ase. Mane aji he khotom kuribo? Oh, etia hoi jabo. Almost hoise, 1 ghanta nishina lagibo. Okay. Mane 99.9% to khotom hoise mane? Khotom hoise, khotom hoise. Etia to khotom hoi jaise. Thik ase. Thik ase. Thank you. Acha, thik ase. Etia moikhan yate etu notun morgue ase, bishi bhal banai na ase, progress tu bishi slow hoi na 2017 pra banai kena aha la tu at last September moina te etia bitor te light wiring khan ki ase, etu sob khotom hoise koise. To ekta bhal khobor ase, hoile bi etia inauguration kuri kena etu purana morgue tu yate aro shift kuribole aro kiman moina lagibo, etu he rukhi thakibo. September moina etia aji pra tu light wiring sob window khan ki ase, sob khotom hoise koise. Bhal khobor ase, hoile bi last year November te khotom kuribo koa laga tu Etia almost 10 months tu hoi jaise, eneka hi delay hoi jai. Delay hoile bi khotom hoile tu bhal hi ase. To etia Dimapurians yate thaka khan nimite ekta bhal khobor ase, etu notun morgue tu khotom hoise koile shift kuri na yate facilities khan bi, cold storage hobi, ki ki freezers khan hoile bi, etu facilities khan tu ani kena dibole laga ase la. Building bitor te sa hisab te tu sob alag alag room banai na ase. To icha ase AC khan bi lagabole ase koise. Hoile bi etu etia moikhan purana laga tu saise koile tu nijor ke bi morom lage. Sob ekta bi maintenance nai. Etia tak enika he dead body khan ahise koile tu sob yate post mortem kuri kena aha laga ase. To bhal khobor ase, department, concern department pra etu notun initiative loi na etia building tu khotom hoise, light wiring khan bi sob khotom hoise. Etu this saal inaugurate kuribo na nai, etu he moikhan rukhi thakibo. Aro etia moikhan etu dead body laga kotha koa hisab te etia tai laga dead body tu etia bi claim kura nai, unknown ase. Aro sa hisab te, sources pra koa hisab te, etu etia muri kena thaka manu tu gao bishi komjor hoi kena mura laga hobo niki, etu koi ase. Etu laga morgue laga opor te bi moikhan aro update kuri thakibo. Aji nimite mane ase, moi Adonai Re with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur.